Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki pemeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca melo napesse pole ku Puang Ridwan Channel 65. Mammuare pada engka manekki nalappa baraka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki silessureng siruntuk pemeng ri acara tasawuf versi baca-baca melo napesse pole Puang Ridwan Channel 65. Na de' to lupa untuk sining silessureng iya pura subscribe Puang Ridwan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih silessureng. Mammuare Puang Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk silessureng iya de' pernah pura subscribe Puang Ridwan Channel 65, aja' talupa silessureng subscribe Puang Ridwan Channel 65. Mammuare Puang Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk para donatur, iya pura donatur atau pura mappemmali, tentu naku Puang Ridwan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih silessureng. Mammuare malleppi-leppi dalle tanalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada engka manekki mabbere ku Puang Ridwan Channel 65. Na tentunna pada engka maneng malleppi-leppi dalle tanalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala silessureng. Jadi untuk silessurekku iya lo mantaji donatur atau mantaji pemmali toni ku Puang Ridwan Channel 65 untuk baca-baca silessureng. Mammuare pada engka manekki nafabarakkaki. Aja' to talupa silessureng kiring ku nomor rekening atas nama Ridwan, di nomor rekening atas nama Ridwan, di nomor rekening 488101023901532. Jadi pakkoling nomor rekening silessureng di nomor rekening 488101023901532. Jadi sininna pabbereta silessureng mammuare malleppi-leppi dalle tanalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki pemeng mabbere ku Puang Ridwan Channel 65, tentunya sebagai donatur dan tentunya pemmali toni silessureng. Jadi untuk sining silessurekku, pasti mata jaru teppe'ta silessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pada engka manekki najaingi telle baca-baca silessureng. Nasaba engkasi pakkamase tentunna yalaki atau baca-baca yalaki sininna silessurekku iya marengkalinga tentunna ku Puang Ridwan Channel 65. Jadi untuk baca-baca silessureng, iyanaritu baca ampa-amparangeng atau makkeda amparangeng nasengnge to riolota silessureng. Biasa to tu kuloki jokka-jokka, biasa dalam keadaan kosong ki atau hilang sedikit paringerratta silessureng. De' to kada maneng silessureng, biasa takkalupaki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunna biasaki naccueri anu masaworo'e nasengnge te alusu silessureng, iyana silessurengnge tajappingi mammuare mabbarakka silessureng. Tata carana silessureng, nakku tau ampa-amparangeng, taparessa nappasetta purai, tatare nappasetta ketellu purai tatare, nappa tabaca silessureng makkedae. Bismillahirrahmanirrahim. Amparangeng ri api, amparangeng ri anging, amparangeng ri tana, amparangeng ri wae, pole ri langi'e, pole sulapa'e, soro'ko mupaja isseng misseng toi iko mua naiya. Nurung pasoro'ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, pappajako barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi pakkoling ciceng baca-bacana silessureng mammuare nabbarakkaki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda bacana silessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Amparangeng ri api, amparangeng ri anging, amparangeng ri tana, amparangeng ri wae, pole ri langi'e, pole sulapa'e, soro'ko mupaja isseng misseng toi iko mua naiya. Nurung pasoro'ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, pappajako barakka la ilaha illallah kun fayakun. Jadi iyanaro silessureng ku pura ko tajappi silessureng, mammuare nabbarakkaki nasoro' pemeng ampa-amparangetta silessureng, nengka manekki nabbarakkaki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tentunya saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya bila mana ada salah-salah kata, mohon dimaafkan. Sebagai manusia biasa, tentunya tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Dan saya minta maaf, mappole cappa aje lettu cappa gemme, cappa gemme lettu cappa aje. Tamelo dampeng maraja silessureng. Saya selaku admin undur diri dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.